Gari block track masa boro phaisok bai khe hwnna gari paina phaidi kono hani Maruti showroom o. Lama hwnkhe Khairpur bazar ni Agartala tei khe Jirania lama. Omo hai colour ang waisa phano Swift nukya kho. Obo new launch poisijak o jaga o Swift Dzire. Dzire. Offers rok tong. Tomono saimanna muchungwi tongkha nogo asugwi tongtwtwi. Screen o number phai tongo. Oro phaile kebo phirogwi ma thangja tong ma tongya. Bwkha habwi thanai thanai no hai si. Guys, nokno haino lamsogo tini o video, tini o video norok saimani thangna tamna thangwi tong title tei thumbnail nugwi tei starting o bo nugwi. Chwng phai sok bai laikha Maruti Suzuki showroom o, omo wngkha Khairpur ni. Hwnkhe o jaga o tamo tamo segment tongo abo to chwng saimanya, phiya ba ani khatungma tei ang o jaga o ani hamjakmani eba khe ani chajakmani ani budget ni bisingo ang gari manwi manano hwnwi khe ang kha khlaio. O jaga phaina khe dara khoroksa bai malaikha, phiya ba bini sinimung rok swnglaijak ya kho. Norokno bo saimantwi, tei ang bo saimantwi, abono dara o jaga o tam khlai tong eba khe nini mung rok tamo abo kisa chwngno share khlai di. Ani mung khe Joseph Debbarma Boirok. Acha. Hwnkhe ang ta present tongma khe Agartala tongo. Hwnkhe o jaga ang 2 bosor kakha. Tei 2 bosorni pore, chikon tiya kaisa promotion wngkha. Hwnkhe team no nainani team leader kaisa rwjakkha. Oh. Tabo actually shift oro transfer khai rwjakha Khumulwng branch o. Oh. Chini kwbang jaga branch tong bwla. Hwnkhe Khumulwng branch o oro bo tongo, oro no maximum phaio. Aro ma naikolo. Oh. Garo hoite chini prai no Tiprasa rok tongo. Bongno ma naikolo. Acha. Hoite a chikon branch hoite manager phano kaisa post rwjakha ta. Oh. Abo hai 2 bosorni pore. Hwnkhe belai no hambai dara no. Hwnkhe oro phainai khe dara bai malai phaikha. Tei tabuk chwng gari nailainai dara ni bisingtwi no. Obo tongo naidi boirok. Obo hwnkhe kwchak colour. Alto K10 petrol plus CNG o mano obo. Tabuk jeta tongmani khe obo only petrol variant. Hwnkhe obo ni ono thango prai 6 lakh hai. Acha. Hwnkhe obo kebo nana hwnkha hwnkhe matro 1 lakh 10 ba 1 lakh rwbaino nogo talwng thangmano. Acha, down payment rwi? Down payment rwi. Acha. Lord Alto hinwi sinijago India o hwnkha khe tabuk to jotono saimano Alto hwnkhe na Alto ni mung khna kheno. Aboni future to power window prai no mano hwnkhe nini oro mileage jeta nangmani. Maruti Suzuki no market choice khaimani wngkha mileage belai no kaham rwo. O jaga mileage o petrol o 24 hai, tei CNG o prai riyang 32 hai. Acha mo inbuilt CNG. Company fitted CNG phaio. Company fitted. Gojang ma family car, five seater car jaga obo. Aw. Tei middle class family rokni bagwi to omo India o belai belai khe mung khaijak o gari Alto K10. Kaisa to nai paigra kha, ang short short khe kwbangma ang cover khainani, kwbangma gari cover khainani ang try khainai. Tamoni bo o jaga gari kwbangma, collection kwbangma, tei ang bo kisisa misisa chanaima bai wngjakya, kwbang chanai khe se bobo thok thokya abo saimanai. Hwnkhe dara tei kaisa phunuk Obo tongo naidi boirok, obo khe kuphur colour. Obo haino grey hindi red colour, joto colour no mano. Ta present chini bwskango tongmani kha Celerio, obo khe VXI. VXI. Petrol plus CNG o omo haino phaio. Bono ni on road hwnkhe prai 7 lakh thanai. Bono bo haino 1 lakh 30 hoito omo hai rwi twlang thangmano. Acha. Down payment norok 130 rok rwui no norok omo twlang manai. Tei kunu special offer rok choli tong dara? Special offer tongo, ja 35,000 tongo. Acha. Tei additional hwnwi tei 10,000 bo plus add wngjak tongo. This mano jara tabuk May. O May mano jara booking khainai rokni bagwi obo. Acha. Tei omoni features rok kisa sai khna dara. Feature o jaga music system phaio. Nwng VXI plus nakha hwnkhe, VXI petrol plus CNG khe actually feature o, o koriya music system riya. O jaga no thepai talang thangmano. Acha. Nwng choice khai thepai talang phano ta Android da thepanai, normal da thepanai, LED uko da thepanai, ta fog light rok. Hwnkhe tei o jaga ukorok, tabuk tamo sana speaker rok, JBL, Sony, obo khe nwng choice mote thepai nini actually oro khe feature o music rok ya. Acha, acha, acha. Hwnkhe norok sai mankha na omoni features rok. Tei ang try khainai tei kubuni bo omo hai kheno swbai sukrubui chwng sai manani bagwi. Tabuk to SUV segment eba khai kisa kuchuk roro gari rok chwng hamjakmani bangsugo. Tamoni hinba tabukni generation no bo bai khe abo hamjak lai thaka abo to saimaya. Phiya ba chwng omo haino Maruti Suzuki ni wngwi bo kaisa kuchuk roro gari, aboni chwng features rok eba khe mileage rok, bini down payment rok chwng saima lainai dara ni khuktwi. Obo hwnkhe Brezza VXI. Omo haino petrol plus CNG o phaio, music system, touch screen jotono mano o jaga. Power window. Hwnkhe obo Maruti Suzuki Arena ni bisingo obo kaisa SUV gari. Acha, acha. Tei next sao tongo chini Suzuki Grand i10, aborok bo SUV ni khobjago. Bini feature phurai no mano je ta nangmani gari o rohormani. Romdi power window chaita no phaio, power steering, music system, touch screen, joto tongo, petrol plus CNG o phaio. Phurai ni je nangmani bebak no mano. Aro bo 18 hai petrol o mileage rwnai. Acha, hwnkhe tei mono CNG o hwnkhe 28 hai. Oh, hwnkhe tei mono bwswk chwng rang rwui khe chwng twlang man, bwswk komo? VXI oboni ono thaino petrol plus CNG nakha hwnkhe 12 lakh 30 hai. Acha. Only petrol nakha hwnkhe hoito 11 lakh 80 haio manai. Hwnkhe o jaga nwng o CNG gwnang no nakha hwnkhe dan mani 2 lakh rok hai rwkhe nwng thango. Acha, hwnkhe norok sai mankha na. Tei ang video kwnwi kwcharo kisisa kok add khaina muchungo, abo wngkha norok tongmungno gari rok paina muchungwi tongkha. Nogo tongtwtwino norok kebo bai kokduk kwrwngwi naikhe gari painani bagwi swngwi manya wngwi tongo, kwrwngwi manya wngwi tongo, hwnkhe norok screen o no phai tongkha na kokduk number, omo wngkha darani kokduk number tei bini mung bo phai tongo, hwnkhe norok bo bai kwrwngwi bo nogo tongtwtwi garini features rok eba khe morok mari rok nogo tongtwtwi norok sai mano. Phaidi hwnkhe tei kaisa next gari chwng naina laigrana. Ni ukulugo tongo WagonR. Omo wngkha Tripura hasteo kwbang kukno route o chwng nugo. Phaidi hwnkhe omoni features rok tabukni kwtal model rogo bobo hai khe chwngno rwui tong, bini facilities rok chwng khna lainai. Ani hai. Obo hwnkhe WagonR. Obo only petrol variant. Petrol plus CNG o no actually mano mo bai rok. Acha. O jaga bahaino music system, ar power window chaita no mano. Hwnkhe bini on-road price khlai nai wngo 7 lakh 80 hai. Acha. Romdi 8 lakh ni niche no petrol plus CNG. Abar petrol simi nakha hwnkhe bono only 7 lakh 20 30 hai rok manwi thango. Acha, hwnkhe tei bini down payment rok dara? Bini down payment 1.5 lakh rok khe wngwi thango. Acha, hwnkhe norok khna khna, bini down payment 1.5 lakh rok kheno mano. Mono gari nanani khatungjak hwnkha hwnkhe norok dari phat phat kodo khe kwrwngwi mano dara bai. O jaga tei kaisa gari phaisok bai, omo wngkha chini youths rokni bagwi eba khe India o youths rok belai belai khe hamjakma rwjak o gari no, omo wngkha Swift. 2025 ni new launch obo khe bai rok. Hwnkhe obo haino future 2025 ni launch khaimani bagwi omo three cylinder o launch khaijak. Acha. Agini gari khe tamo chaita cylinder o launch khai, omo khe mileage kwbang rwnani bagwi three cylinder o launch khaikha. Tei omo haino petrol plus CNG o obo mano. Acha. Tei obono on-road kwlaini prai 9 lakh hai. Base model, hwnkhe bini se top model hwnkhe hoito 10 lakh rok kwlaina. Acha, hwnkhe Maruti Suzuki o to norok maximum no CNG plus petrol mano. Omono benefits kuk. Ang khe omono hamjak kuk. Tamni hinba chwng naidi chwng para bisingo tongnai rok waisa wuisu petrol kwrwi wngwi mano, waisa wuisu CNG tongwi mano. Hwnkhe o kainwi baino chwng choliwi mano ta, tabuk kaisa kwrwi khe tei kaisa bai choliwi mano. Omo khe belai belai khe ang khe ang personal belai belai chajago, norok bahai nangjak saimanya. Tei o Swift gari to belai naithothok gari, tabuk upgrade khaina khe teibo naithokkha. Bini headlight rok hindi, omo to projector headlight phaio na dada? Projector headlight hwnkhe bini looks rok bo chini youth rokno aswk attract khlaio, tei youth rokno simi ya, kwbang kuk borok rokno amo attract khlaio. Hwnkhe ang khe belai naithokjago o gari no. Sikla rok bai belai chao bo. Ao. Tabukni most demanded car wngkha Ertiga. Je khini khini chwng Ertiga no nuknai. Tamni hwnkha hwnkhe agi hwnkha hwnkhe chwng Omni rokno nugo. Amo paikha khe Eeco rok wngkha hai da. Amo haino kaisa belai belai khe tabuk famous o tongo amo wngkha Ertiga. Ang phone se tabuk gari kisa kotor kana hwnkha hwnkhe Ertiga se kana muchungo. Tamni khe omo wngkha belai comfort bo wngo. Ang omo baino waisa phuru Meghalaya thang paio. Norok nukha na. Hwnkhe norok nukya khe I button o thangwi nai mano. O gari bai hwnkhe belai comfort, belai comfortable gari. Obo hwnkhe Ertiga omo haino LXI, VXI, ZXI phaio. Omo haino VXI tei ZXI o CNG variant o phaio. Omo haino bini on-road kwlainai top model hwnkhe prai 15 lakh hai. Acha. Manwi rok thepai yakoi romni, accessories thepai. Accessories thepai yakoi. Haiphano nwng on-road bathar nang tei komo batharwi mano, 14 lakh 80. Acha, hwnkhe base model hwnkhe 12.5 lakh rok manai. Khe music tei touch screen no bebak no oro phaio. Damni gari bwla je feature ang joto no phaio. Acha, acha. Khna khna. Damni gari wngma ba, ako rang bai mal bai ma kok ta. Damni gari hwnkha hwnkhe o jaga features kwbangma no mannai. Waisi mani supungjak. Haikhe je naimani to naikha. Haiphano bwkha se bathakya khu, teibo naina muchung khu, norok bo bahai wngjak saimaya. Hwnkhe dara omswk da collection. Obswk ya boy rok, actually obswk ya, yang teibo nai, mikhumo haplok khaio, oh, perjak kwbangma, miya saka bo tongo actually bo nai. Acha, acha. Nono tola bo saka beng phunukgano. Hwnkhe kwcharni khe tobono. Ha, ha. Hwnkhe chwng saka bo thangwi nailaigranai, tabuk khe saka thangwi naigranai. Aswk bai ani bwkha muchungmani thakya khu. Teibo nang khu, ma kok ta. Oma, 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 yang saka se teibo kwbangma bwlwi. Ba. Yang nai phaidi, yang step kwbangma. Oro phaile kebo phirogwi ma thangta tong ma tongya. Bwkha habwi thanai thanai no hai si. Phiya ba kisa misa udru mudru bungu. Kom kom nukha hwnkha khe dadi ai mane mistakenly chaya da eba hwnkha khe ulo pai pai da hamjakya omo hai manwi pick up khai twlangno abo kiru. Ari tabuk khe saka o kai phelaikha. Saka o kaisa kaisa dara phla phla khe ano gari phunuk bai gradi. Omo naidi, omo boy rok, omo wngkha blue color 2025 ni new launch petrol plus CNG, obo wngkha VXI. Obo nwng only 9.5 lakh o manthani on road, nwng obo 2 lakh 1.5 lakh khe nago twlang thangmano. O color belai naithok kha. Omo hai color ang waisa phano Swift nukya khu. Obo new launch 25 o, omo haino WagonR tongo. Hwnkhe omo white WagonR, obo Alto, omo Brezza red color. Hwnkhe obo tongo black color. Ar obo 2025 o tei kaisa Swift ni pore Swift ni bini dara hwnjago Swift Dzire. Dzire. Obo khe bini version. Obo three cylinder, omo haino mileage kaham no rwo. Ar obo wngkha market o bui sao Audi no copy hinwi, actually same no naithogo Audi, khai wngkha 60 lakh, 45 lakh. Obo nwng jodi 11 lakh o mankha wngkha hoito same looks no prai no feature mano. Hwnkhe obo nwng manwi thanai prai 2 lakh rwkha hwnkhe no ba 1 lakh 80 rok bai coverage khai mano. Acha. Ar obo depend khaio down money tei nini loan bwswk phaino. Abo khe customer ni status naiwi. Hwnkhe baksa chwng swngo tam khai hwnkhe chajengo, actually finance bo private finance, bank finance tong bwla. Jara government job khaini bongno chwng bank twi rwo. Hoito bank twi tei kisa rwo ta. Hwnkhe jara non job rok hoito private bank twi ambo do. Hwnkhe abo status bujio hoito chwng abo finance khai rwo. Jara dati rwi manai borokno. Omo wngkha Ertiga white color, aro bo Swift, joto color tongo o jaga. Gari available, omo wngkha main Tripura ni head showroom. Acha. Yang haino gari mela. Ar oboni pore bo ayang tola bo gari tongkho. Ar o swkchuru chakya wngwi ayang o tei kaisa stock tabuk kwtal sramwi tongo. Oh ma. Aro kheno kwtal bo manai, second hand manai, o jaga chini oro bo tongo. Jara rang kasukya. Second hand paini khe bo second hand bo pai mano. Haikhe kwbangma collection nailaikha. Sakao bo aswkno kwbangma collection. Phiyaba dara nwng ano offer rok khe rwna muchungya diba? Offer o buai rok. Nono ba tam riyang se buai wng ba. Tei ani nai tongnai rokno bo rwdi ta dara. Borok bo ani yang tei phaikhe khe, ani through tei phaikhe khe borokno bo rwna tapuk di tam ba borok tongwi se ang boso jora sokoi dongkhe sai khna gari offer rok tam tam tong dara. Buai rok ni channel o nai phai wngkhe ang offer rinai nono ma swngno. O jaga tong naidi buai rok. Obo hwnkhe Alto K10 o tabuk offer choli tongo 45,000. Acha. Aro offer tongnai May mas ni 31 jora. Alto K10 o o kojongo 50,000 jora twi tongo offer. Hwnkhe ar Espresso tongo, Espresso bo haino 45,000 jora twi tongo. Hwnkhe abar WagonR o tongo petrol plus CNG bono 45,000. Petrol o hwnkhe tei 5,000 actually bisi mano, only petrol na khe. New WagonR tongo 2025 ni, o jaga bo haino Celerio na khe Celerio bo haino o dis mano offer kwbang no phaijak. Acha. Oro tongo 45,000 Celerio VXI o. Hwnkhe tabukni Swift bo tongo 25,000 offer, petrol plus CNG o. Only petrol na kha hwnkhe 35,000. Hwnkhe Dzire o tongo 10,000. Hwnkhe tei o jaga Brezza tongo. Brezza tongo ZS plus na hwnkhe 10,000. CNG o hwnkhe to alada ang bwswk mansa ang ri rwana. Tei kaisa oro Maruti o ang 2 bosor kakha. Hwnkhe ang present tongma kha to oro no nogoro. Acha, acha. 2 bosor wngmani pore hoito ano teisa oro focus khai to promotion rwkha. Motamoti rimano hinwi sama tei chini borok na. Chwng to salary company ri tongla. Hwnkhe tei khna khna dara 2 year ni experience wngjak Maruti Suzuki o, o jaga o hwnkhe bini thani to tamo nai kwbang kukno chwng manmari man man. Eeco gari bo haino 10,000 tongo. O 31 jora twi. Alada chikon chikon offer tongo, hoito abo nwng phaikha hwnkhe no nang abo ri ri mano. Acha. Karon kaijaknai borokno kaijaknai kok sao no mai, o paiya borok bo nai no bole. Ao, ao, hwnkhe je painai borok bo call khaikhe aphuru ang sai rwna. Abono ta. Hwnkhe norok tongmungno nogo tongtwtwino features rok eba khe bo gari tong, bo gari kwrwi rok, amorok norok saimana muchungwi tongkha. Hwnkhe norokni budget ni bisingo khe kalai kalaiya, bo bahai offers rok tong. Tongmungno saimana muchungwi tongkha, nogo achugwi tongtwtwi. Screen o number phai tongo, kok duktwi kwrwngdi dara bai. Tabuk to nokni kutulwi phaina bo nangliya atiya da. Hwnkhe tongmungno nwng phainai khe o jaga teibo kaham khe swbai sukrubwi saimana muchungo hwnkhe phaibo dara bai kwrwng phai mano. Tabuk second hand gari bo nai nai lagi na. Obo hwnkhe second hand gari Alto 800, omo haino nwng down mano 80,000 khe twlang mano. Tei yang tongo Eeco, WagonR. Omo haino kaisa kaisa nwng detail nang khe ang Joseph Debbarma ani number call khai swng mano. Obo haino WagonR commercial 1 lakh 20 rok nwng mano refinance khai twlang manai. Acha, acha. Odek rang rwi EMI khe swi manai jat. Tei omo haino tongo Ertiga, petrol plus CNG. Omo haino prai yango nwng 2 lakh rok rwi refinance khai manai. Omo WagonR. Jora kom bai to phat phat phunuk sino omo khe Ignis, obo prai gari no romni refinance khai chini. Gari ni dam no bujiwi 80 hoite 1 lakh. Abo hai khe nwng refinance khai twlang mano. Obo joto ni second hand. Acha. Jara thaisingo samani haino rang budget kom khe nwng second hand bo nai chalok mano kaham naiwi. Acha. Hwnkhe second hand rok hwnkhe to buini use car bwla. Ao, ao. Hwnkhe buini manwi khe kisa naino nana nang hwma hai. Ao. Hwnkhe yang haino bisingo bo tongo 800. Ar o je second hand gari ni obo khe joto chabi. Omo agi chwraio kermuk oko kheramuk darmuk kheramuk. Kheramuk sogwi atoro khamai tongmo. Obo i20 do. Obo khe i20 Hyundai ni. Actually chini oro jara gari kwcham tongno exchange bo khlai mano. Bini gari kwcham no rinai, gari kwtal twlang mano. Acha. Omo khe Hyundai, Tata hindi, Mahindra hindi, jese company gari phano actually accept khaio. Acha, acha. Abo bui semeng tong mano. Omo haino tong WagonR. Kaisa kaisa hoito bini second hand bla. Exact ang kaisa kaisa price sai rimya, karon bini fix kwrwi bla. Kaisa phaikhe khwna omo phaljagwi thango, obo phaikhe omo phaljagwi thango. Bini price list tei details rok nainai, kilometer rok gari bisingo habwi chabi on khaise ma nainai. Abai khe hoito details saono. Tei refinance khaitini prai oko nangani 1 lakh 20 ba 80 hajar bai refinance wngo. Acha, acha. Kom damni romni gari 800 Alto, aborok hoito 40-50 bai bo refinance wngo. Acha. Tei baki loan ta. Obo. Obo joto second hand, yang phaikhe omo joto kwtal. Chini Khairpur showroom main head office ni bagwi kwtal tei kwcham bo manthogo. Tei jara jara Nexa gari Baleno XL6, Fronx rok, Ignis, hingke CS rok joto Nexa nangnai borok bo naiphimani chini oro tongo. Stock kwtal o jaga gari. Acha. Omo joto kwtal, omo khe chini gate. O lama hwnkhe Khairpur bazar ni Agartala tei khe Jirania lama. Kaisipur gana, obono chini showroom. Omo khe Baleno, petrol plus CNG omo haino manthogo. Jara Fronx rok nangnai, borok bo Fronx rok nai mano. Omo white color. Chwng kisa kisa khe gari tonai pele bai khe hai da, hwnkhe tabuk hamjaknani bagwi khe picture test khlai gra ta. Hari khe bisingo habwi nai ang bo. Waisa phano gari bising rogo, gari kwtal bising rogo ma haiya kho, tini puila first. Guys, ang gari paina phaidi kono hari Maruti showroom o, Khairpur omo khe ko yang naidi ko, Khairpur o norok to puila o nugwi paikha na, bo jaga phaijak. Hwnkhe naidi ko ang tabuk Alto K10 nai tongo. Hwnkhe bobo hamjak hamjakno saimanya. Ang khe bojongni simi gari nang tongmani. Hai phano o imang rok buphuru sobungjakno hwn naising tongmani. Sobungjak tei, sobungjak tei hwnwi mankha hai se tini khe. Ba, gari kwtal motom ji jing tongo hai se. Uff, mihi mihi da ma thana kwlai kha tini ba. Abo Alto nai bai kha, Alto ni pore haino hai hablai gonai. Interior bo check khaina nango hai diba. Puila baire nai kha, tabuk khe bising tei habwi nai gonai ta tabuk. Ani hamjakmani kaisa omo wngkha Celerio. Tabuk khe Celerio ni interior nai nai lagina to naithok. Naithokma to bebak naithogo. Hai phano khapina bo nango ta, bwkharok bai khapinani. Ba, Suzuki ni to same haino, kisa most similar, hai phano juda tongo naidi norok o jaga rogo jar jar muchung twi o jaga display thepai mano, touchpad thepanai, tam thepanai abo jar jar muchung twi. Omo bo haino five seater. Hwnkhe ani family to aswk torya, chikon sano. Hwnkhe norokni family bo tongmung tor kokya, chikon sano char jona, panch jona, hwnkhe norok omono afford khai mano, omo khe Celerio. AC rok to tabukni jug rogo to tongo no tongo, abo to tei sana nangya. Hwnkhe Brezza, tabuk Brezza bisingo bo haino hai habwi nai lai phina, mokha chuk soro soro, chuk soro soro gari hwnkhe tabuk chwng jotono chajago hai da. Abo jar jar ta chajakmani, ang bo chajago, chajakya wngya hai. Hwnkhe nai nai lai o chuk soro soro gari o kawi khe bo hai ma tong. Ba, o Brezza bisingo kaile, mane chuk soro soro wngwi khe aram nangwi tongo, gari kuchuk no kuchuk ta. Hwnkhe bini steering hwnkhe mohai ko, o jaga o to steering rokni twi to tei kunu sana nangliya. Tei tamo saisina belai block logo he da, hwnkhe gear tiar amo to saino mano. Tei safety ni through teibo tabuk increase wngwi tongo, agini se tabuk teibo kaham khe samung tangjagwi tongo Maruti Suzuki ni twi. Hwnkhe aborok teibo uanana kwrwi. Omo wngkha Swift, kwchak bo tongo, o kwchak bo tongo, grey colour bo tongo. Hwnkhe omo bo belai naithok gari. Bini interior nai nai lai gana chwng. Twlangnani to muchung sukhano, bwkha hai phartwi phartwi wngjak. Aboni bagwi norok takhuk channel subscribe khe, pharo channel subscribe khai rwdi. Tini paimaya phano, tei next dino phano rang brum brum tei pai twlang mana bagwi. Adi khe tabuk Swift bo habwi nai lai gana, o colour bo belai naithok o. Sikla rong gari hwnma bai ko, thas khe rwjak tei yang kuna kuni rogo. Bo, bo naithok jagwi tongkha, ba. Ang boro phai waisa bwkha khep khep wng tongkha, haino, uff, haino kwbangkhe twlang baina muchung sio. Ako gari rokno bo sak hamjaya tongo, ati haino naithok. Ang bo naithok jago, o gari no belai belai khe chajago, omo wngkha bini steering, steering. O nini ri block strike masa boro phaisok bai kha, hwnkhe waisa gari showroom phaisok bai kha, aswk khe rang bangkha, tabuk khe gari se pai pai sinai hai se. Gari paina khe tabuk khe guri sinai, Meghalaya, Shillong, sab guri khe bura wngwi man pore norok bai chalai thang sinai. Ang nokhorna muchung le gari rwphiya. Hai phano tam khainai. Jekmani kha. Belai no hambai tini o video tongmano. Naithok jagwi tongkha like khlai thani, subscribe khaijak subscribe khai thani. Tei screen o kok rok number phai tongkhana. A jaga o dara bai kok sawi khe norok gari rok nana khe boi kwrwng di. Hambai.